Jo tono lamsuga ani YouTube channel ang kha alma LD norong nimbagai tini ang tu phaika ketal video ketal mangpli mongkha kaisa thayo chung thanglai mani omo kri rok no eba khai nangkuknai borok no ri chum rok rinani bagai tei ata rok logi tongo ata sernui setam khlai kaisa borok no rinani telang thang mani jora mo mangpli ingke poito khlai norok omo no chajaga na hnai o mangpli no norok pulian smi paithak jora nai logi ro na hnai haike srungmung ba kaisa srungjaknai tamni male omong kha kaisa bosor waisa ani jepropono masing jora phaika hangke no ang muitumano je kri rok bahake tongkhana bahake chakhana kami kami bising bisingo chini bororok belai kheno tongke sep tonglai tongmani hingke belai kheno kosto tonglayo hingke taise tabukni jora chini thinang rok belai lama korojak hingke borok ni kaisa awareness hai kaisa mane mani hamya ta chadi eba kha drugs ta chadi hinai kami kami thangai sana musungmani bokha ani hingke abo hai ang berai thangai sana musungo hingke kaisa omong kha ram babu kami eba kha rambuk kami west Radha Mohanpur village committee kalayu omo hingke o thayo chung thanglaiga hingke orot richum baknan sekang kisa koklam rok salaika kami roko khuspata khus khobor nakha je drugs sungnai tongkha hingke borok no dati no sakham nogo tlangdi eba khe rehab center o tlangai borok no borti khlairedi hamredi tamni hinmale kamio drugs chanai tongkha hingke eba khe mani hamya chanai tongkha hingke kami ni bagai belai kheno hamya angnai tei thinang rok ni bagai belai kheno mane andra kundra lama angnai hingke kami rok bo develop nglak tamni hinmale o drugs chanai rok borok mature ngya borok sia omo o manui belai no hamya borok drugs chana bagai borok ni sorir ketai nyai borok ni sorir belai kheno tongthok yangnai hingke ulo borok khoknani dagijaknai borok ni bokha hingke sikok mak hok ngo cherai kaham che khasia ngai borok ulokhai sikok ngo kaham cherai si hingke abon bai no omo hai kok sana ni bagai no kami thang tongjao ang bokha tongthokya nogo tongoi hingke logio yak buksa thangya logio tlang thanga ri chum rok masing jorani ri chum rok tlang thangka jara nangkuknai borok no yaphari rekha hingke logio ata bo tongo sernui sertam khlai khoroksa borok no ri rekha omongkha o ata angkha chini khoroksa commandant tiasani commandant chini takhuk borom ganang tapon debarma bo chungno sponsor khaika mane chini yaktui rekha hingke chung thangai rekha hingke abo hairokta hingke belai kheno hambaya pharo chungno poito khlai remani bagai hingke abo haino iko ri rok bo sponsor khainai dongo ri rok bo hingke takhuk ni mung ang bujia muitumaya hingke logio chini bo tongo hingke ani bo tongo obviously ani to je thanai rok ni to thangnai no bini gari bara je thangmani gari bara thangphai gari bara nangnai hingke chini yak buksa to thangya telang thango ang ani bo telang thango tai ani yago je borok mane khaganang rok chubanai rok kisa misa borok ano yaphari ang telang thango hingke abo haino norok nongni opinion nongni wansukmani bahai bumtui norok comment khai sadi tei ani o video no norok tomung jaja khangke norok like khaidi share khaidi tei comment khaidi tei bwskang sal rogo bahai ke
chini tiprasa no thansa khlai jung sak baksak mane baksa ke tonglai jung tonglai ni naithok kanthok tei bial kri khlai tongnani bagai jung bahaki tongnani norok bo suggestion redi hingke ang poito khlai norok chajagan hne o mangplino hingke norok pilan jmi paithak jora nai tongma bagai norok nom belai khno hambaya pharo hingke mo jung bak paikha jung mo ki filma jora hingke lama iko tongbayu chini taku bukuk song hingke jotono hambai.